bang hong sung ngen aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo aw. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian awng sa Zogam, tua ngong tung pa ding hai banga khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo aw. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap kiciamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sulnung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam, tua lenna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan hai banga, sel lung liap lo. Sianin nong huai dia, kamsate vangin takhe takhe cin ni. Mun tuam gam tuam ah hong tuakin mite pilna siamnate a sin ding, mi gam mi lei ah mite hauhna hi ta leh mite neih le lam, mite khantoh ziate a sin ding, pilna a la dingin ah i Zomite Topa in ah leitung bup ah hong thehthang ta ahih manin, tu-in ah a hun tung kik ta, Zomite hong kaikhawm kik in ah i gam i lei puah ding, i pil i siamnate gawmkhawm kik dingin ah tuni-in ah Zogam leitang pumkhat a suaksak ding, Kawlgam sungah gamnuam, Zogam Federal State, Zomite tenna mun le gam, Kawlgam sunga dingin mun nuam gam nuam, mate, singkung lopa a nona, huihkhi, singkung lopa paknam cinte a, mate, a pakna, huih siangthote a kidikna mun, mual le guam a etlawmna mun, i Zogam pen tuni-in ah leitung bup ah a kithehthang Zomite, pilna siamna a neite, mipil misiamte hi ta leh, a tuamtuam Pasian hong piak talent tuamtuamte tuni-in ah gawmkhawm in i Zogam a dingin ah nasep kipan ding i hih manin, i Zogam a dingin ah tuni-in ah a thasan ding hi hang. Tuni-in ah ZPCC Information and Media hanciamna tawh tuni-in ah tu kal a dingin ah ninga ni Friday, tuni-in ah hih lai munah i muvanlai project te zong nei thei hang. Tua ciangin ah a beisa Lucky Star huante zong i mabante a zom thei hang. I website ah na en unla, hih lai mun panin ah i live zong na en unla, i barcode le scan te olno takin ah kipia thei ahih manin, i minam a dingin ah tuni-in ah i piakkhiat nopna, i vei taktakna le tuni-in ah i Zogam Charter siksana, Malaysia Zomi Khawmpi thukimnate mabante a taksuah nading, a lawhcin nading, hihte mah siksan in ah tuni-in ah tu laitak i Zomi movement, Zomite kalsuan zia mabante a zom toto hi hang. Tu laitakin ah live panin hong ente ahi zongin, YouTube panin ah hong ente ahi zongin ah comment hong piaksak, share hong piaksak, tua ciangin ah star hong piaksakte na hi zongin ah i website tungtawn a Zogam le Zomi gam le minam a vei a itte in ah pek khat panin ah na piak zawh zahzah a nisimin ah na piaknate tungtawnin ah hih lai mun panin ah a hun simin lungdam hong kiko den hi. Topa'n a zah tampi in hong thuk ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih lamah thasan phot ding hi hang. Share zong na piaksak un. Pasian in thupha hong pia Zomite tuni-in ah mun tuam gam tuam ah hong thehthang i Pasian in tuni-in ah eite hong kaikhawm, hong gawmtuah kik nuam ahih manin, i Zogam a puah ding le a zun ding, i mabante a zom ding, Zomite a ki-it ding, Zomite a kipumkhat ding, Zomite federal democracy suahtakna, i pu i pate, i makaite a na patsa khang sawnsawnte in ah a zun ding, a puah a zun dingin tuni-in ah hih lai mun panin ah mabante a kipan kik i hih mah bangin tuni-in ah thasan ding hi hang. Tu laitakin ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh, i muvanlai project zong tuni-in ah zel tawh a kikhak ahi zongin, a gamgam panin ah a pia ahi zongin, hih lai mun panin ah nakpi takin lungdam hong ko hi ung. A beisa a semsa tampi a piakhia zong om ding hi. A beisa i makaite gen mah bangin ah khatvei i piak tawh, khatvei i an nek tawh a tawntungah gilvah lo ahih mah bangin ah nisimin ah i gam i lei i kep nading, Zomite zong mipi ading, mipi galkap, Zomite ading i neihte hoihtakin an nek tui dawn hi ta leh, guahsikai nuai ah thosi thovai a thuakte, gamdang panin a omte in ah i neihsate tawh ma a pang hi hang a, gam sunga omte le a nuntakna piakhia un. A sep theihna bangbang uh tawh a sisan a lum laiteng i cih mah bangin ah a kipiakhia, a singam, kim le paam panin a Zomite hong nuaisiah nuam, namdangte in ah minam thahna, minam beisak nopna, a beisa Meiteite khawng in ah Zomite hong thah gawp a, i omna mun, i mual le guamte hong laksak sawm mah bangin ah tuni-in ah Kawlgam sung zong buaina lianpi i tuahna tungtawnin i kim i paam ah mite in ah thuzawh nopna le nuaisiah nopna tawh Zogam leitang, Zogam sung mun nuam, gam nuam, khua nuamte luah nopna lungtang tawh tuni-in ah nainganzi, politic a tuamtuam tawh hong kimawlpih uh ahih manin, tuni-in tuate khempeuh a kem a zun dingin ah ZRA Eastern Command mapanna, malakna, Zogam sungah khua tuamtuam ah hi ta leh, mipite hi ta lehang, galkapte hi ta lehang, zan a kong gen mah bangin ah itna nei-in kipumkhatin i gam, i khua, i tui a kemkhawm dingin ah tuni-in ah thasan khawm ding hi hang. I galkapte zong thupisak ni, mundang panin ah hong pai tuamtuamte zong zahpih bawl tuan lo in ah, tu laitakin thauvui, thautang, thautawi tuamtuam om ahih mah bangin ah pilvang takin ah i omsiam ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin i gam sungah mipite hi ta leh, mipi galkap Zata Resistance Command hi ta leh, tuni in ah i gam i lei a ding minam kalsuannate hih lai mun panin ah a thakin ah ma zang semsem a, a beisate sangin ah zong tha kingah semsem a, a vei a it taktakte in ah tuni in Zomi Movement maban pen kinusia thei lo hi. I mabante kizom hi cih pen tuni in ah a kihanthawn sansan hi hang. Tu laitakin ah ZPCC mabante, ZPCC i kalsuanpihte hi ta leh, tu laitakin ah ZPCC i maban i kalsuanpih, i tup i ngimna le tu laitaka i vaipuak dan i mabante pen ken hih lai mun panin ah kong deihsak thu pawlkhat hong sim nuam ing. Tu laitakin ah ZPCC maban in bang teng hiam cih a thei lo zong om ding, a thei nuam zong om ding hi. Ahi zongin ah keima i theihna le keima i muhna, Malaysia Kuala Lumpur siksan a i Zogam Charter mah bulphuh a i siksannate tungtawnin tu laitakin ZPCC in ah khatna sum le pai, neih le lam, finance mabante ah kihanciam in ah tuate tawh Zogam a ding ma kipang hi. A nihna, Zogam bitna le daih nadingin i Zogam mabante, i Zogam sungah muanhuaina, lungnopna, khamuanna om theih nadingin ah security and defense, tuate i maban hi pai hi. Tu laitakin ah ZPCC i mabante a hong sim toto hi. A thumna, Zogam kallak ki-ukna, Zogam tu laitak buaina kallak ki-ukna i mabante ahi Zogam interim maban mate administration te tu in ah i mabante a zom toto hi hang. Tua banah tu laitakin ah a lina ah Zogam thukhenna vaite mate judiciary le judiciary affair te hi ta leh tu laitakin ah ZPCC maban i kalsuanpihte hi. Pawlkhat ten thei lo ding ahih manin department tuamtuam ah i vaipuak lianpite a zenzen in a beisa bang hi leh women affair te bangin ah mate thugenna neih ciangin ah nunglamah kong gen mah bangin ah kipawlna dan a a lala zong om maw, a tel thei lote a ding. Hih pen ZPCC pawlpi sungah department tuamtuamte i mabante hi cih pen i theih ding kisam hi maw. Tu laitakin ah Zogam thukhunte hi ta leh kong gen mah bangin tu laitak Zogam vai ah Zogam thukhun vaite mah ahi mate legislative and affair mate tuate zong maban a kizom toto suak hi. Gamke vai ah mate tu laitakin ah ZPCC maban ah gamke vai, kibel pawl vai mate kilawmtatna, kipawlna, kizawltakna vaite mate federal affair, i kim i pam ah mualtung mite mate tu laitakin ah thautawi tuamtuamte tawh federal affair nasepna mabante zong om maw. Tu laitakin tua banah tu laitakin ah i maban tua a kisampi teng ahih leh kong sim tohtoh mah bangin ah tangpi tangta Zomi bup, den a i cih mah bangin ah Malaysia Kuala Lumpur thukimna tungtawn ah i Zogam Charter te siksan a leitung bup ah mipil misiamte kikaihkhopna tungtawnin mipi tangpi tangta tawh kizopna public relation te hi ta leh tuni in ah i nasep a mabante hi pai hi. Hih lai munah ZPCC Information and Media tungtawn a i muvanlai project te i genna tungtawn in ah hih kong gente uh pen i Zomi movement tangpi tangta leitung bup a a kithehthang Zomite, Zogam leitang pana khanggui kizom a a kikhen thang hi ta leh Kawl lak, Vai lak, Mang lak, mivom lak ah a om mate, kei kua kei hiam ci a kitel nawn lo zong a om phial zongin ah tuni in ah leitung bup a kithehthang Zomite tu laitakin ah mipi kizopna, mipi tangta tangpi kizopnate tuni in ah public relation zong a hanciam hi hang. Tua khit ciangin ah Zomi sungah tu laitakin i mabanpi ahi, ZPCC pawlpi sungah i maban ahi numei kipawlna numeite mate, Zomi numeite i maban tawh kisai women affair te zong tuni in ah a maban uh nasia takin ah a zop laitak uh hi. Online ah zong kiciak zuazua lo ding a, ahi zongin tuni in ah ZPCC pawlpi sung amau i nasep ding mabante pen amau sun le zan in ah i gam kallak ki-ukna vaipuak sungah i mabante pen deihtakin ah nasep mabante a zom toto hi cih pen i hanciamna le i thungetnate Topa nong dawng in. Women lam pan, nupi lam, numei lam panin ah nasia takin ah maban kizom to hi. Biakna lam tawh kisai, biakna lam tawh vaipuak ahi religious affair mate, religion and affair, tua zong tuni in ah i Zogam Charter sunga siksan mah bangin ah biakna lamah makaite, pawlpite, leitung bup a om a kithehthang gam tuamtuam ah Zomi Fellowship ahi zongin, Zomi Khanan ahi zongin, Zomi Mission i ci a, Zomi kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, tuni in ah public mate Zomi bup a kithehthangte i biakna tawh kisai kipawlna zong tuni in ah i Zogam Charter sunga om mah bangin ah i mabante zom toto hi hang. Tua banah thu le la, vanna, tangkona, hi ta leh thu kizakna a tuamtuam leitung bup ah a kithehthang Zomite a ding a thupi penpen tuni in ah i ZPCC pawlpi sungah department a i neih, i muan i suan, i a beisa ah na khempeuh ah tavuan hong la, i website te a kipan thu tuamtuam la tuamtuam a hun zui a hong suaksak, hong up to, hong update toto ahi Information and Media in ah maban lianpi nei ahih manin tua zong i thungetnate hong dawng in ah i mabante kizom toto suak hi. ZPCC i maban tup le ngimte, nasepte, department tuamtuamte in ah a zom toto ahihna tuni in ah kitheisak hi hang. Tua ciang in ah pilna siamna le tu laitakin ah khantohna lam tawh kisai ah tu laitakin Zogam sung hi ta leh leitung bup mun tuam gam tuam a kithehthang Zomite a dingin ah tu laitakin i gam sungah karlak kiukna education and development tawh kisai zong mun vai tuamtuam a kilakna sungah tu laitakin i thungetna hi. Gam sungah gambuaina hangin ah zong khua tuamtuam ah zong sangkah thei lo om, naupangte pilna a sin thei lo zong tampi tak om. Ahi zongin Pasian in ah lampite hong honsak ding a, i mabante hong zopsak ding hi. Tua ahih manin tu laitakin ah a hun a mun tawh kisai, a hun tawh kisai in ah i kim i pam tawh kisai ahi zongin ah Zomite i gamtat zia ding tuni in ah hih lai mun ah ZPCC i maban mate tu laitakin ZPCC kalsuan zia mabante tuni in ah kong sim toh mah bangin ah hihte pen tu laitakin ah i Zogam Charter siksan a i maban thu le la, mipil misiam, makai tuamtuam, biakna hi ta leh kipawlna hi ta leh pawlpi hi ta leh, pilna tuamtuamte, makai tuamtuamte kituah khawm a, a khatveina i neih khop international khawmpi tungtang ah hong gahkhia thumanphate pen tuni in ah 2019 a thumanphate pen gahkhia ding, kipan ding a i kithawi laitakin ah i gamte hong buaito sam, hong buaito semsem in tua i kikup thute, tua laitak a i mipil misiam makaite i lungtup thute mah tua hun ciang ah hong kizang to in tua hunte mah siksan in ah tuni dong in na a kisem hi cih pen a thakin ah a kiphawksak hi hang. A hun zui le a mun a mual zui le i kim i pam tawh thupiang lapiangte tawh kizui in ah tuni in ah ZPCC maban a kalsuan a nasem hi. Tua ahih manin tuni a ZPCC ta leh ZRA Eastern Command hi ta leh tuni in ah nasepnate Zomi khempeuh, leitung bup a kithehthang Zomi khempeuh in tha pia in ah pi ngaihsut dih hi hang. I minam hong nuaisiah nuam a beisa sungah SAC tawh kipawl hi ci a eite hong nuaisiah nuam, i kim i pam ah biakna panin ah hong nuaisiah nuam hi ta leh mate thuneihna panin hong nuaisiah nuam hi ta leh i gal tuamtuamte pen a kem a huai dingin ah nuntakna piakhia a Kawlgam sung pan a hong dingkhia ZRA Eastern Command pen tuni in ah i gamdaih nading, i khuaitui i mipihte tawh mapang khawm a ki-it a kipumkhat a i gam a kembit ding a tawisang dingin ah, tuni in ah i mapanna, i sum i pai i piaknate tawh tuni in ah i gam a kem a zun ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin comment ah sum le pai tawh mapang nuamte in ah deihtakin ah tha hong san unla, na neihsate hong sukkhia unla. Tua khit ciangin ah, Lucky Star huante zong a lei nuamte in ah a tawntung in ah kilei thei hi. Tua banah i maban tampi tak om hi, lungkia lo in ah tuni a i gente zong ai tha san dih hang. Tu laitak Kawlgam ki-ukziate zong kha khat thu, kha nih kha thum sungin ah a beisa in ah Kawlgam kibuai lai in ah, Kawlgam sungah ci-in ah NUG lam pan ahi zongin ah kha thum sung kha nih sungin ah a kilumlet ding bang hong gen mah bangin, ahi zongin i lametna sang in ah a kum bang hong kai mah bangin ah tuni a i gen thute zong zingciang thu, zingciang thaiciang thu ding zong gen thei kei hang. Ahi zongin ah lungkia lo in ah i minam ading, i minam it photphot lehang tuni in ah i gam kem photphot lehang kuaman hong neh thei lo ding a, i gam sungah ei a kikhuasai ding hang. Tua ahih manin i gam i minam adingin ah mapang khawm in ah i neihsate suk khawm in i kitangsapnate i gengen, a kigengen thute, i makaite i hawmthawh le i galkapte i hawmthawh le zong tuni in ah i kisap thute pen hih lai mun panin ah a kisam thute, i fundraising, i muvanlai project a tuamtuamte a kinei hi pah hi. Tuate i thahat le zong i gam in daihna, bitna, lungmuanna nei semsem ding hi. Tua ahih manin mipi, mi pawlkhat in hong mawhsak ding, kim i pam ah, gul khat nangawn la ve, mate, lunggam khat nangawn la ve, ZRA Stan comment te hong ci phial mah leh tuni in ah ZRA Stan comment hi ta leh tuni in ah nasepnate ah lungduai leh i kim i pam tawh, bang cianga koici banga om hiam cih pen ei pen i gam sungah tu laitakin mun a la hi hang i cih pen i kihanthawnna le i kithapiakna hi. Lungkia lo ding hi hang. A ban zom toto lai ding hi hang. YouTube pan hong ente zong nakpi takin lungdam. Tu in ah, i muvanlai project a ding ahi zongin gen nop bangbang ahi zongin ahih kei leh, ama i thapiak nop bangbang hong gen dingin ah ZNV khop makai ahi, ahi zongin ah palai khat ahi, i zahtak mahmah hi, Malaysia gamah a om Pu Peter Kim minam le gam a dingin ah a kipiakhia, a hun a vaite piakhia, Zomi mah nambat khat a ci mate, USA gamah President Trump in ah USA number one a cih dan mah in ah ei pen Zogam number one a cite hi hang maw. Zogam nambat khatna ah number one ah a koih hamtangte i hih mah bangin ah i gam, i lei, i mi, i sa pen nambat khat ah i koih kei leh itna om lo hi. Tua ahih manin ka gam mite, ka gam ka leitang in ah number one a cih mah bangin ah kumpipa in ah tua in ah ei zong Zomite zong Zogam, Zomi number one ci-a a koih dingte le a koihte i hih mah bangin ah a koih nai lote in zong a koih dia kihanthawn i hih mah bangin tuni in ah hih lai mun panin ah Pu Peter Kim in ama deihtan, ama gennop tantan amah a sam hi ni ei. Pu Peter hong muak ung ei. Hello, hello. Damdam maw, zingpha, nitakpha, Zomi khempeuh na vekpi uh na khut ung len masa ing ei. Tu laitakin ah leitung mun tuamtuam, gam tuamtuam ah thusia lasia tampi tak om in ah, khih theihna, man theihna, gal kidona ahi zongin ah tampi tak om ta mah leh Pasian in ah tuni in mabante zom thei dingin ah thupha hong pia in ah ZPCC muvanlai project mate, tu laitakin ah fundraising ci mai ni. Tua kalsuannate a mabante zom thei ding Pasian in thupha hong pia in ah zing nitang phate, sun nitang phate hong musak ahih manin ah i biakpa Pasian tungah nakpi takin lungdam hi hang. Eite pilna siamna tawh na a sem in ah kalsuan hi lehang nai khat sung zong, minute khat sung zong a kisem zo lo ding hi mah leh Pasian hong tonpih in tuni ciang dong haksatna buaina kawmkal ah hong tonpih in ah tuni ciang dong hong gualzawhpih ahih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Hih ciang i thuak zawh nadingin ah i kim i pam panin ah haksatna buaina hong om in ah, hong kiphuk nuam in, kisawnpai nuam in ah gencianna tampi tak om ta mah leh hih ciang dong i thuak zawh nadingin ah lungduaina ahi zongin ah hong pia i biakpa Pasian a minthang tawntung ta hen. Tuni in ah i gengensa hi ta mah leh gengen ding hi hang mate. Minam sungah i kikhel nading i deihsakna thu ahi zongin ah, thu le la tua cih zaw leh, tua cih zaw leh ci-a i deihsaknate pen gengen ding hi hang. I neu lai-in i nute i pate in thu hong gen ciang khat vei bek hong gen tawh kimang pah lo, ahih kei leh kithei pah lo in ah hong gengen, hong gengen a tawpna ciang tangval tong mah in ah hong gengen in ah tua ciangin ah aw, khuai theih ciangin ah aw, ahi mah ei leh ci in ah a siaphate i khentel theih khit ciangin ah kimang in ah kizui pan hi. Tua mah bangin ah i minam sungah i deihsakna thute gen ding hi hang. A theite in hoih, a theite in ah genkhia kei lehang kuate in genkhia ding hiam? Nang thei nginge, mi khat pa a paikhelh ding tua la, na tua ci-a le tua ci kha in teh ci-a na theihna, na theih ngige pen gen kei inla nang imcip lecin tua nu tua pa haksatna a tuah ciangin ah na genkhiat loh man pen Pasian nang tungah mawhna hong pia ding hi maw? Nang tungah dan hong pia ding hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh pil ing siam ing ci-a ma a kipang hi lo. Ko a diakdiakin tu laitakin ah ZPCC Fundraising Committee sung pan hong awngawngte bang pen nong theihsa mah bang khat veivei ciang kipan, ka hunte uh kipan baih, khat veivei ciang kipan hak cih dan a ka om uh pen kimawlna a nei hi peuhmah lo in ah ko zong full time nasem vive ka hih manun ah nitumna gamte, nisuahna gamte hi ta leh, full time nasem, gam le nam a dia full time nasem a kipiakhia Zo kuamah om lo, khasum sang kuamah kiom lo in ah i nasepna, i nuntak zonna ahi, i sep i bawlnate ah full time a na kisem ahih manin ah i man hunhun ah kingak tiuteu in ah gen, tuni bang pen bel a lut masate pen nai 8 le lang khawng a zum na na hong kin ta uh maw? In ah na tu tiuteu in kiho in ah thu le la, thucin thutangte kiho in ah hih bang kipai in ah tuni, tu in ah nai 10, hih Malaysia bang hi leh nai 10 le lang khawng a kipan zo pan maw? Tua dan dinmun dong hi in ah gam le nam i vei man in ah, man ta kei leng buai ta lehang hih bang in ah na kisem toto ahih man in ah I manman hihte man lo pipi ahi kei leh hihte koici dan ci dan ah mipi in nong telkhelh loh ding uh. Veina tak tawh ka man hunhun mah uh in ah ni piat lo in ah, ni hal het lo in ah hong hih teitei ka hih man un ah nong na telsiam ding uh tua mipi tungah kong thum masa uh hi. Ko hih lai pan ah hong awng awngte pen a pil pen a siam pente hong awng hi peuhmah lo nga. Tua ciang a hun ngah penpente zong awng hi peuhmah lo nga maw. In a kipei zozo ci mai ni in ah, a tho zote hun a hun a hawm theutheu ci mai ni, hun nei lo pipi a hun a hawm, a hawm thawh pipi mah a hun a hawm veuveute mah a tukhawm ka hih man un, tuate zong nong na telsiam ding uh hong thum ung. Pilna siamna tawh thu hong kigen hi lo ahih mah bangin ah, deihsakna tawh hong kigen ahih mah bangin ah, hong kigen thute na lak theihte uh na la unla, nek theihte na ne unla, nek theih lohte nimbung ah na paihsak un cin zong thum masa ung. Hehna thangpaihna zong om kha ding, na bil uh tawh kituak lo zong om kha ding ahih manin ah, tuate khempeuh zong nong na paihkhiatsak a, nong na maisak ding uh a masa in hong thum masa ung. Tunin kong gen nop thu in ahih leh, leitungah na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, i lawhcin kuan ciang ahi zongin ah, nakpi takin ah i sep a, a muibut deuh ciangin ah gensiatna tampi tak om hi maw. Tu laitak leitung bup ah mun tuamtuam ahi in ah, na khat peuhpeuh i sepna, innkuanna ahi zongin ah, minam a ding ahi zong, gam a ding ahi zong, na khat peuhpeuh i sep ciangin ah, i muibut deuh ciangin ah, i thuklut deuh ciangin ah gensiatna tampi tak om in ah, tuate khempeuh a thuak zo dingin ah Pasian thupha hong pia ta hen. Hih gensiatnate i thuak ciangin ah lungkia lungneu het lo in ah Zomite in ah thathak in ah la in mate, thasanna in ah nei ding hi hang. Haikung pen a gahte bek kideng in ah mate, kilo in ciang tawh kisat hi. A gah lote zong ki-en zong ki-en vet lo lel in ah, zong kideng se lo hi. Bang hang hiam cih leh a gah lawh ding om lo ahih manin ah kuaman awlmawh lo hi. A gah ciang bekin kilo a, ciang tawh kisat a kideng bek hi. Tua ahih manin ah, hih banga hong kigensiat ciangin, hong kiko ciangin, ci mipam pan kiko ciangin ah, aw, ka nasepna pen a mawkmawk hi kei mawk ve. Ka nasepna thukbun tai ve maw, kuitung tai ve maw, demtak tai ve maw ci-in ah kuamah tek in ah thanemna la het lo in ah, thathak lakna mate, thasanna i neih dingin ah a kuamah tek kihanthawn hi hang. Tua ciangin ah, haksatna pen mi khempeuh in ah kithuak tek hi maw. Haksatna pen kithuak hi, sum le pai, innkuan sung vai ahi zong, ahi zongin ah, gentehna in numeite bang ahih leh pasalte in ah phal lo, a pasalte in kulsa lo in ah, tha pia lo, support lo in ah, ahih kei leh pasalte bang ahih leh zite in support lo cih bangin ah, innkuan sung, i unau, i bangkua sung nangawn ah, hih gam le minam a ding i nasepnate ah hong dal thei ahi, kam le muk ahi zongin ah, thu tuamtuam tampi tak om in haksatna kituak hi. Tua banah, mun tuamtuam panin ah zong, mi pawlkhat in ah hong kham in ah mate, tua na tua cih, na tua cih cih bangin ah vauna tampi tak om in ah haksatna tampi tak kituak hi. Tuate khempeuh, i nasepnate, a gahte i lawh ni ciangin ah nuihciam a i lel ding ahih manin ah, Zomi khempeuh in ah, hih gensiatna haksatnate, hong kidalnate zong mate, hong kisupport lo a, hong kilangbawlnate ahi zongin ah, kuamah tekin i thuak siam ding Zomi khempeuh hong thum hi. Tuhun tu laitakin ah Zogam le Zomi ding a mapang mi honkhat in pen, a kim a pam pan a kigensiat ciangin ah, ahih kei leh innkuan sung pan a zi in a kham ciangin ahi zong, a pasal in a kham ciang ahi zongin ah, khasia in ahih kei leh thanem in ah, mi pawlkhat, a nasepna thanem lawh in ah ma a suan zo lo tampi tak om hi. I nasepna pen ei bek a ding hi lo, i minam bup a ding huam ahih manin ah, hih pen lungkia het lo a mai pan ding kisam mahmah ding hi maw. Tua ahih manin ah, hih dan haksatna i thuak ciangin ah, kuamah tekin ah putzawh nadingin ah, Pasian kiangah thu ngen ding hi hang. Topa aw, hih ka nasepna, ka silbawlnate nangmah tawh kituak bangin ah, nangmah deih mah bangin ah ka kalsuan theih nadingin ah thupha hong pia in, hong kalsuanpih in ci ding hi hang. Tua hi lo in ah, ze-etna ka thuak loh nadingin thupha hong pia in ci het lo ding hi hang maw. Ze-etna i thuak kei a leh i ngah ding hamphatna zong om het lo ding hi. Ze-etna i thuak ciang i ngah ding hamphatna pen lian mahmah hi. Ze-etna a liat semsem a leh i ngah ding hamphatna pen lian semsem hi cih pen i phawk ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah haksatna i thuak ciang kuamah tek thanem lo in mate, thasan ding hi hang. En sem kei leng, en nungzui kei hi lehang, en Zogam galkapte tha pia kei lehang kuan hong piaksak ding hiam? I galte in hong piaksak lo ding hi. Tua ahih manin ah en pang ding hi hang. I pan zawh lai in ah, i pan zawh laitakin ah pang ding hi hang. I sep zawh laitak sem ding hi hang. Nidang ciangin ah i sep zawh nawn loh hun, i pan zawh nawn loh hun zong tung thei ding hi. Tua ahih manin tu laitakin na thahatna, na neihna lam, na sum na pai, na pil na siamnate Zogam le Zomi a ding hong zang inla, masuan khawm ding hi hang. Gawm khawmin i pilna, i siamna, i theihnate gawm khawm in ah na sem khawm ding hi hang. Tua bang hi lo in ah, ei kipil kisa mahmah in ah tu laitak a semte haisa mahmah in i hawm thawhthawh mawk ahih leh i masuante pen nakpi takin ah hong bing mahmah ding hi. I tu laitak a nasemte pilsa het lo in ah siamsa het lo i hih leh ei pil i kisak a leh a nungah thuap ding hi hang. Mate, a sungah kihel lopi in ah, a sungah va kihel lo sem khawm lopi in ah va saisai se a va, bang ci a leh makaite bang khawng zong va hawm thawhthawh kul lo hi. Mi hawm thawh nop a leh a sungah va kihel in ah sem khawm ding hi hang. Tua ciangin ah hih i nasepna ah i hawm thawh ahih kei leh i deih a bat kei, a bat loh ciangin ah kipaikhia pahpah, kinawlkhin pahpah cih dante, kinusia pahpah cih dante ngaihsun lo in ah Zomite in ah i nasepnate ah kithakia in ah kitawsawn ding hi hang maw. Tua hat lo siam lo i sakte pen paihkhiat sawm pahpah lo in a sungah lut in mate, koici dan a tha pia ding ka hiam? Mate, Mosi in ah San Tuipi a kan ding ciangin ah kiangkhut San Tuipi tungah hih dan a a ngak ciangin ah tuite kikhen in ah a ban kia hiaihiai in ah, ban kia hiaihiai in ah a kiat hiaihiai ciang tuipite kigawm ahih manin ah a khut domsak dingin ah mi tampi tak om hi. Tua mah bangin i makaite hong hat mipil, mipil pen, misiam pen zong kei kha mah inteh. Ahi zong Pasian hong piak makai, sathau a neuhsa makai ahih manin ah eite in ah i makaite pen a pil a siam pen, micing pen hi lo in ah mihing sisan tawh a piangkhia ahih manin ah Satan thuneihna sungah leitung gamah a om ahih manin ah Satan le Pasian kikal ah om den i hih manin ah mihing pen a kim om lo kuamah, a bukim kuamah om lo ahih manin ah khelhna om ding, tu laitakin ah mi hoih lo a sa penpen nangawn zong a khelhna lian mahmah ding ahih manin ah i makaite tawsawn ding hi hang a, makaite thapia ding hi hang maw. Haksatna a tuak ciang makaite zong mah haksatna a tuak thei lo hi peuhmah lo hi. I makai lubawkte deuhdeuh bang a zenzen in ah, a diakdiak in ah Zogam galkap mangte bang deuhdeuh pen bangzah ta haksa ding hiam cih leh gal kido in ah gal kikap ciang a si a liam om ciang nakpi takin a mawhpuakna uh lian hi maw. A mawhpuakna uh lian hi. Galkap khat a sih ciangin ah ama mawhpuakna nakpi takin lian hi. Tua ahih man galkap khempeuh ama khut sungah om ahih man, vai khempeuh ama khut sungah om ahih man ah a si a mang a tam ciang, a liam a tam ciang, haksatna, gal lelhna ahi zong, nungkikna ahi zong, gal a om ciangin ah nakpi takin lungdam, lungkham in ah mate lunggim mahmah uh hi. Tua hun ciangin ah eite in ah gal lel lawmlawm, mi tuai zahzah taktak sisak, makai gina lo hi ci-in ah ko het lo in ah a thanem nading un ah gensia het lo in ah, amaute i thahat nading in ah tha pia dingin ah kigingsa in om ding hi hang. Haksatna i thuak ciangin ah lawhcinna kingah pan a cih mah bangin ah gal kidona i cih khawng zong pen kizo thei, khat veivei ciang gal kizo thei a, khat veivei ciang kilel thei thu mah hi. Lel cih ciangin zong lelhna tampi tak om a, tua ciangin ah zawh cih ciangin zong zawhna tampi tak om hi. Tua ahih manin ah i makaite peuhmah haksatna a tuak ciangin ah a nungah amaute huh ding, panpih ding a kithawi, a kipan supporter i hih manin ah ei supporter khat in makaite khawng va uk lo ding hi hang maw. Supporter cih a khiatna pen thei ding hi hang. Supporter i cih pen huh ding, panpih ding, kilawmte panpih ding cih ahi a khiatna pen makaite uk ding a adviser mun ah kikoih hi zenzen lo ahih manin ah i makaite pen deih a bat kia le tha pia ding a kipante i hih manin ah na kipatna, na thu na la hoih takin kantel inla, hoih takin ah makaite nungthuap siam in. Tua ciangin ah i zop suak ding cih ciangin ah ei Zomite in pen tuhun tu laitakin ah i gamvai pen ahih leh taw khat sunga ding a ngaihsun ziau hi hang maw. Minam vai cih pen, i minam vai cih pen minam, i minam khat bek nangawn a om lai sang sia dong i sep ding ahih manin ah i minam vai pen bang hun ciang khawl ding, bang hun ciang bei ding ahi a, ciantehna in ah hih supportna sum, i fundraising bawlna sumte hih hun ciang kikaikhawm ding mate, bang hun ciang khawl ding cih khawng kidongdong, ahih kei leh lungsim ah ngaihsut loh ding. I minam vai cih pen i minam vai, i minam a om lai sang ciah i minam vai nasep ding ahih manin ah, hih pen kuamah lungkia het lo in ah i zop tuaktuak dingin ah hanciam ding hi hang. Itna, ngaihna, veina i neih tak ciangin ah, neih tak kei leng i neih sunsun mate, kipia ciamciam hi. Tua ahih manin na piakkhiatna tungtawn ah na veina hong kilak ding ahih manin ah, tua hun ciangin ah, ni khat ni ciang Zogam a kilam ni ciangin ah, na mai belmang nuhsa a, mate, na mai vomsa a, minam sungah nong kidawk kik ding ut lo ding na hih manin ah, Zogam le Zomi a ding na a kisep laitakin ah, mangpang in, mapangsa khempeuh in zong zom suak ding hi hang maw, thanem het lo ding hi hang. I kim i pam hong phuk ding, hong thanemsak thei tampi tak a om hangin ah zom suak ding hi hang maw. Hih pen khawl, bang hun ciang khawl ding cih kithei lo hi. Minam vai, gam vai cih pen maw, zong manlang thei, zong zekai thei. Tua ahih manin tuhun, tun bang en le hang, en ni ci ni le hang, Kawlgam sungah minam vai ah Kalente bang mate, Dekte bang pen amau Kawlgam suahtak khit thet lian pana kipan gal hong do pah ziahziah uh maw. Gal hong do hi in ah, Kawlgam ukna deih lo in ah gal hong do pah ziahziah uh hi in ah, tuni ciang dong kum bangzah pai ta, kum 80 val bang pai khin ta maw, kum 70 val bang pai khin ta in ah, tuni ciang dong a deih tangtung nai lo hi. Ahi hang amau lungkia het lo in ah, masuan teitei uh in ah, na hong sem teitei uh hi maw. Mailam ah zong lungkiat khawm het lo hi. Lawmte thasan khawm tektek hi. Tua mah bangin ah a diakin i et pak ding ah, Nagate bang ci ni zong, Nagate zong amau zong a kipatna uh sawtpi tak om in ah, tun Muivah i cih bang pen makai sep zawh sawtpi tak om in ah, Nagate in nang tekta na hih ciang nang khawl lo ci het lo hi maw. Amah pen a sih dong, a kingap dong, a sem dingin ah a kipiakhia hi mah bangin ah, tu dong mah in ah, gentehna in ah, kumpi, India kumpi tawh kiho ding a pai ciang zong vanleng maimai tawh pai nawn lo in, helicopter tawh pai ziauziau mawk hi maw. In ah a omna nangawn ah kammal khat a gen khak a leh tua pen thupi mahmah hi. Tua zah dongin ah amau makaite uh pen zahtak in ah, bangci a ei dan in ah thanemna om ciangin ah khek khawm mawkmawk het lo in ah, tuni ciang dong Muivah pen panmun nei lai hi maw, na uk kei leh na dong leu cin tuni ciang dong. Ahi hang Kawlgam sunga khapdang a kici leuleu pen amah sita ahih manin a za laih ding khat om hi in ah, tua huhau in ah makai a kilaih bek hi. Tua ahih manin ah i makaite tha i piaknate zong, Zogam galkap, Zogam ading na i sepnate zong zom suak ding hi hang maw. Zom suak in ah lungkia het lo ding hi hang. I lungkiat ahih leh ei tangin ah sem ding kua hiam? Mi pawlkhat in ah, ken ka sem kei zongin ah a sem ding a om ve leh, min zong a semsem ve leh ci mawk hi maw. Tua a ci, tu laitak a semsem na cihte nangawn in zong nang pau bangin ah, tua ken ka sem kei zongin ah mi a sem ding om ci in ah hong ci toto leh, kuan ei ading sem nawn ding, Zogam le Zomi ading sem nawn ding hiam maw? Tua ahih manin ah, min sem lele kei ading in ah ci lo in ah, mi khut tawh gul man lo in ah, en zong sem ding hi hang, en zong mat tawm ding hi hang maw, ei matsa sa ne ding hi hang maw. Mi khut, mi matsa pen va nek, va mawk neksak tawm lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh kuamah tek lungkia het lo in ah, tu laitakin ah, i hat a gal i do pah zuahzuah a, mun le mual i la pah zuahzuah kei zongin ah, lungkia het lo in ah, i tupna, i policy pen deihtakin ah sangkhan in ah, mailam saupi tak en in ah kalsuan ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitakin ah Zomite pen mate, Zomi sungah makaite gensia in ah, hawmthawh in ah mate, makaite khiak nuam in ah, mi gensia sia mawk hi hang maw. In ah tu laitakin ah gentehna in ZPCC na sem kei e, ZPCC a sepsa bangmah hi kei e mate, bangmah ka muh om kei a ci zong honpi khat om ding hi hang. Tukum nungkum kipat lam in ah ZPCC in ah Zogam galkapte adingin ah a kisam mate, inn sungah inn khat i lam ding ciang, inn khat i tuan ding ciang thimbil tawng nangawn kisam hi. Tua ahih manin ah inn khat, lobuk khat a giak ding hi lo na hih manin ah van ngil tampi tak kisam hi. Zogam galkapte in ah bang hang a temtawng kisam a mate, tu kisam a, luah kisam a mate, heipi kisam a, tupek kisam hiam? Bang hang a puankhui set nangawn kisam hiam cih leh, ei nasepna pen tawh hun tomno cik sung bek a dinga na kisem hi lo ahih manin ah, kigel hi lo ahih manin ah, saupi tak i en a na kisem ahih manin, hihte na muh uh ciangin ah teng tak i neih nanin na ngaihsun kei un la, kum tampi tak a kip khin ten kipawlna ahih kei leh saupi tak a pai ding. maban tampi tak a nei hi ci-in ah na ngaihsun un. Sep ding tampi tak ngaihsun lai hi ve maw ci-in ah na ngaihsun un. Mi pawlkhat in tua puankhuih set khawng, tua temtawng khawng na lei uh bang a na man ding uh hia ci-in buk na lam ciangin, mate, khing na eh ciangin ahi zongin ah tuate pen temtawng lo hei loin kingah lo hi maw. Zogam galkapte in ei le ei in neih lehang mi a kawmpul nawn lo in ah na a phatuam hi pah hi. Mi en nei het lo in ah i kisap khempeuh mipi tungah i nget ciangin ah maizum huai mahmah hi maw. Ei supporter-te a dingin ah maizum huai mahmah hi. A laisai mipi hi a ta om a, Zogam galkapte a ding tem nangawn leisak zo lo maw, hei nangawn leisak zo lo maw, mate, puankhuih set nangawn nei zo lo a, mi puan ngatsa ai kei le puankhuihsa lei lawmlawm maw ci-a mi nong zahpih thei hi. Tua ahih manin ah hihte khempeuh ZPCC in kithei ahih manin ah a kileisak, a kinguan ahi hi maw. Hun saupi geelna kinei ahih manin ah na tampi tak tawh, van ngil tampi tak tawh a kipan hi hang maw, a kigingkhol phitphet hi hang. Tua ahih manin ah tuhun tu laitakin ah online sungah pawlkhat bang, mate, Aizawl lam panin ah mi khat bangin ah pen midang a ka muan mahmah khat ci mai ni, tua bangin pen ZPCC in a sepsa nengci khat zong ka theih om kei ci hi. Aw, na muh ngingei a, a mu lo kinei na hih manin ah tua pen gen hak mahmah hi. A mu lo a, mate, a mu lo a, a umte, a theite in ah tua pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah a mu ngingei, a mu lo kineihte pen paulap tampi tak tawh a mu lo kineih na hih manin ah hong telsiam ung. A vei taktak na hih lohna hong telsiam mahmah ung. Tua ahih manin ah genciatna, gencia in makaite hawmthawh in ah Zogam galkapte gina kei ahi zongin ah na sak a hih leh kamtam pau het lo in ah nang a mun ah va pai inla va sem in, mate, a hawmthawhte in ah a mun ah va pai in va sem ni, a va pia ni, ei mahmah va sem ni, i sem zo hiam, i kipia zo hiam, tua khat ngaihsun ni in ah, ei la kipia zo lo in ah a semte hawmthawh in ah gensia lo ding hi hang. Tua ciangin ah galkap vai pen tuni ciang dong mah in ah galkap makaite laih ding cih kampau tampi tak om ahih manin ah hih vai tawh kisai in ah galkap vai cih pen galkap tawh kisai hi. Galkap ten tavuan la hen, supporter tawh kisai pen supporter ten tavuan la hen maw. Tua ahih manin ah galkap vai khawng ei tawh kisai het lo hi. Ei galkap bu hi lo, galkap tungah thunei hi lo ahih manin ah galkap vai, galkapte thuhilh nading vai zong, makai kikhek nading vai zong in ah ei tawh kisaina nengci khat zong om lo hi. Galkapte thapia dinga a nung pana sum le pai tawh thapia dinga kipan bek i hih manin ah galkapte thu pen ei tawh kisai lo hi. Makai na laih kei uh leh ko hong support nawn kei nung cih khawng, tuate khawng pen no galkap makai, galkap tungah committee, galkapte ut bangbang a hei thei committee hi peuhmah lo na hih manin ah galkapte ei sai ding hi peuhmah lo hi. Ei gen lo in ZPCC makaite nangawn zong sai lo hi maw. Tua ciangin ah mipi in ah i ngaihsut mahmah ding ah hih galkapte pen sai sai lo ai kei leh tua bangin ah hawmthawh het lo in ah i hawmthawh ahih leh a mun a mual ah pai in ah galkapte zong gina lo i sa a, zu le sa dawndawn i sak a leh a gina lo a sate in na tu na tate uh, i tu i tate mate, a zu ne lo sa ne lote mah na na sawl un. Gam le minam a ding nasemte pen a siangtho penpen, a piangthak khempeuh a kila, a piangthak hi ve hi het lo ahih manin ah mun tuamtuam gam tuamtuam pan a kikaikhawm ahih manin a piangthak zong om ding, a piangthak lo zong om ding ahih manin ah tuate khempeuh ah galkapte tatkhialhna ahi zong, khutkhialhnate ahi zong in ah hoihtakin ah thuak siam in ah puak siam ding hi hang maw. Amaute a ding thu ngetsak ding hi hang. Zogam galkap sungah nguih theih kham theih a sem a om leh zong, zu le sa dawn, ne a dawn ahi zongin ah lungsim khel ahi zong, lungsim vet a neite a dingin ah thu ngetsak ding hi hang. A pua pan phui samsam in ah gen siasia lo ding hi hang. Leitung mun tuamtuam ah gam le nam a ding nasemte, makaite ahi zongin ah, Zogam galkapte ahi zongin ah a vekpi un ah amaute in ah mangsuan theih nading, cidam nading uh Pasian kiangah thu ngetsak ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitakin ah Zomi sungah mate i ngaihsutna kibang lo in ah mi tampi tak om hi. Ngaihsutna kibat lohna hangin thautawi tuamtuam om hi hang. Ahi zongin ah tuhun tu laitakin ah i pau kibang, ei pau kibang khempeuh pen kamphen kikul lo mate, pau a kibang Zomi khempeuh pen tuhun tu laitakin ah i deihna kibang lo in ah, kibang lo in gal le sa bang i om hangin ah ni khat ni teitei ciangin ah kigawm kik veve ding hi hang a, tuinak khat a dawn khawm dingte, ankuang a um khawm dingte mate, biakinn khat sungah Pasian a phat khawm dingte, Bang ci a, bangkua honna mo leina ahi zongin ah tanu a semkhawm dingte ahih manin ah a kikhen thei lo, tu laitak a i khen thei, i kikhen hangin ah nidang ciangin a kigawm veve dingte ahih manin ah tua hun ciangin i maitang beel mang nulh het lo dingin ah tu hun tu laitakin ah i gamtat i kampaute ahi zongin ah a kilawm a kituak bangin pau ding hi hang mate. Tua hun ciang meima a suak het lo ding le mi lungtang sungah meima bangah a om den lo dingin ah gamtat kampaute kidawm ding hi hang. Gam bang tah ci-in ah mawk paupau in ah i tuau puak in ah mawh nang ci zongzong in ah namdangte kiang khawng ah kihoih kek lo ding hi hang. Zomi khempeuh kipumkhat nading hanciam ding hi hang, kuamah tek maw. Mosi te hun lai in ah, David te hun lai zong in ah, Saul te hun lai in ah Pasian in ah minam pen a thupisak mahmah in ah, Saul bang in ah galte khat, galte kumpi khat na na man kha in ah Pasian in that, Samuel in Pasian in that in ciang Saul hi, bang hang that lo na hiam a ci in ah a gen ciang in ah Saul in that tuan lo ahih manin ah Saul pen a tutna tung pan Pasian hemkhia mawk hi maw. Tua mah bangin ah i galte pen i galte hi a maw, i galte hi a. Ngaihsutna tampi tak pia in ah tu hun ciang in ah hi leh thuciam thak hun sung hi in ah thuciam lui sung bang hi nawn lo in ah Pasian in tua bangin ah thakhat thu a thah vatvat i pum tunga i tunga hong kipiate thakhat thu a thah vatvatna theihna hong pia en pau a i neihte hang in ah Pasian deih tuan lo maw. Hi in ah tua dan Zogam galkapte in ah namdangte a mat ciangin ah bang hang a khah mawk a, that lo a khah mawk hiam cih pen mi tampi takin ah hoih takin ngaihsun ding hi hang. Zogam galkapte pen Lai Siangtho tawh kikiam ahih manin ah tu hun lai thuciam thak hun sungah Pasian in na galte na that un cih kammal om nawn lo ahih manin ah Jesu sisan tawh hong kigup khiat khit zawh galte pen, i gal khempeuh pen thah pahpah ding hi lo in ah mawh maisak nading hong pia ahih manin ah Zogam galkapte in a mawhnate maisak in ah thu hoih takin hilh in a khahkhia ahih manin ah, ei Zomite in zong i galte, Zogam galkapte in i galte nangawn tua dan a hih theih ahih manin ah ei Zomite in zong hoih takin ah kipumkhat i nam sungah mate pau kibatna sungah kamphen a kul lo sungah kipumkhat zawh nading hanciam ding hi hang. Tu laitakin ah namdangte tawh pau a kibat, i kibat cih lohte tawh kilem mahmah in ah ui le ui an kuang khat sungah an umkhawm bangin ah i om hangin ah ni khat ni teitei ciang i ngaihsutnate, i deihnate, i ngeina, i pau, i hamte, i laite hong kibang het lo dingin ah i thu i late, i paute hong kizakhial in, kitelkhial in, hun khat ni ciangin ah gal le sa i pian hun ciang nakpi takin ah lauhuai mahmah ding ahih manin ah tu hun tu laitaka namdang tawh kipawl, pau kamphen kulte tawh kipawl Zomi khautawi khempeuh zong hoih takin hong pilvang un la, hong kidop siam un. Ni khat ni ciangin ah tu laitak na kipawl theih mahmah, na kilem mahmah uh hang ni khat ni teitei ciangin ah kisiatna hong om veve ding ahih manin ah tua hun hong tun ma-in ah hoih takin hong kidawm in hong kikhel un. Zogam le Zomi a ding mah pangkhawm ding hi hang. I ngaihsutna a kibang lote kigawm khawm ding hi hang. I mun tuamtuam, gam tuamtuam ah om supporter-te zong kikoko, kigen siasia lo in mate, kuamah tek kipan, i kipanpih zawh kei a le kigen sia lo in, kithanemsak lo in mate, tua bangin ma suan khawm ding hi hang. I Zogam le Zomi hong bit nadingin ah Zogam le Zomi a dingin na a sem ngiat mate, a lutang a phum a Zogam le Zomi hong susia nuam gal khempeuh a na nang na a sem Zogam galkapte tha pia ding hi hang. Amaute tha hatsak le hang ni khat ni ciangin i Zogam sung hong bit ding a, tua khit ciangin ah i Zogam sungah i sepnop khantohna ahi zongin ah mate, tuamtuamte sem thei pan ding hi hang. Sum le pai zonnate zongin ah sem thei pan ding hi hang. Tu hun tu laitakin ah i sep masak ding ahih leh ei Khamtung gamah en leng i huan sungah mehlei i bawl ciangin ah i mehlei pen i um ma-in ah leisai khawng kimawk bawl lo in ah khaici khawng kimawk pawi lo hi. I deihna ciacia ki-um phot in tua khit ciang leivung kibawl in ah tua khit ciang khaici kipawi hi. Tua hi kei leh i um ma-in ah leivung bawl in ah khaici tuh le hang akte na phiatsak ding a, vasate na neksak ding a, i khaicite pen kisia mang ding hi. Tua ahih manin ah i Zogam le Zomi a dingin ah na sem ding hi hang. Zomite in i Zogam gamgi pen hoih taka hung masa in ah mate, dai kai masa ding hi hang. Tua khit ciangin ah a sungah a leivungte bawl, hoih takin a bawl pha ding hi hang a, leivungte to tamin made, guamthukte vukin ah made tamsakin ah tua khit ciangin ah i sepnopte kisem thei pan ding hi. Tua ahih manin ah Zomi khempeuh tua kong gensa mah bangin ah, kei zong zui zo pen ing, hih zo pen ka cihna hi peuhmah lo in ah, tua kong gen khempeuh a laksiam khempeuh in ah na laksiam un la, nek theihte na neksak un la, lak theihte na laksak un la, na lak theih lo na lungsim uh tawh kituak lo khempeuh a ngaihdam bawm un na khiatsak un ci-in ah, hih ka gen khempeuh a om phak zenzen le zong maisak un ci-in ken hih teng tawh thu hong khum hi ning ei, lungdam ei maw. Topa thupha, sun pha, nitak pha. Hello, hello, hello. Khoi, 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 khoi. Zomite, leitung bup ah kithehthang Zomite bang ci takkheh, takkheh dih vo. Nitumna lam zong a lum zong om ding, a lum nuam zong om ding, zana nasem zong om ding. Nisuahna lamah, Zogam lamah tu laitak lo kikuan ding, Malaysia ta le nasep hun ding, mun pawlkhatte ah tu laitak ihsip zan hun hi ta ding, hi mah ta se leh tuni-in ah leitung bup ah kithehthang Zomite i kigawmkhop nading le a khang a khang kizom a, tuni-in ah i Zomi movement, Zomite thuneihna thute maban a kizom toto ding. I thungetnate hong dawn le hun khat ni ciangin ah zong Zomi khawmpite om toto ding. A khatveina Malaysia Kuala Lumpur ah i neihte Topa'n hong thukimpih in, tuate maban, tuate thukimnate tawh Zogam leitang kilam ding, Zogam leitang, Zogam government kilam ding, kiphut ding i cih ciangin ah, Kawlgam sung buaina, ukna kituh, NLD le SAC ukna hong kituh ciangin ah, i mabante pawlkhat Zomite thukimnate a kizang to hong suak in, Topa'n ah lampi hong hon tohtohsak ahih mah bangin, tuni-in ah i mabante khah lo ding hang a, i maban a om laite ah tuni a i kitangsapnate, gensiatsiatnate zong, dena Pu Peter Kim cih mah bangin ah, ZPCC in bangmah a sem kei zongin ah, kuakua in a gensia zongin ah, tuni-in ah makaite hi ta leh amau thanemna in nei lo in ah, thahatna in nei hi. Tua ciangin ah ZRA Eastern Command ahi zongin ah, dena Pu Peter Kim cih mah bangin ah panpih ding hi hang a, a khua tuamtuam ahi ta leh pangkhawm ding hang, galkapte hi ta leh, mipite hi ta leh ki-it a, kipumkhat a, thu khual a i gam a lamkhawm ding i hih mah bangin ah, hanciam khawm in ah, kuakua in ah online social media tungah i gam i minam ei le ei i kigensia phial ahi zongin ah, tuate pen kibuaipih man lo ding a, i buaipih taktak ding ahih leh tuni-in ah gam sungah Zomite federal democracy a pian theih nading tuni-in ah SAC in a uk a kipan Kawlgam in cikmah democracy a ngah ngei loh pek pana kipan tuni a i Panglong thukimnate tungtawn a Zomite in i mapannate khempeuh tuni-in ah a zom toto i hih mah bangin ah lungkia lo-in ah hanciam ding hi hang. I muvanlai project a dingin ah zong hong piakhia un, i mabante kikhawl lo ding hi. Khat i thanemna zong tawh tuni-in ah i Zogam vai, i Zogam Charter siksan a i kalsuannate, i Zomi movement-te zong kikhawl tuan lo ding. Thu le la siksan le thukhun bylaw-te kician taka i Zogam kilam nadinga a puah, a nei, a bawlte i hih mah bangin ah tuni-in ah i makaite in ah hong zunzun ding a, hun khat ni ciangin ah Zogam pen paak bang in ah hong palh ding a, hong etlawm mahmah ding hi. Zogam ngaihna la a i phuahte, Zogam ngaihna la a kisasate, Zomite ki-it kei hang, kikhen hang ci-a i lasaksakte pen tuni-in ah tua ni ciangin ah, aw, hih a etlawm mahmah Zogam a pian nading hi ve aw ci-a i phawk hun hong tung ding hi. Tua ahih manin tuni a hih lai munah ZPCC live pana hong ente in ah share, comment hi ta leh, YouTube pan hi ta leh, star hi ta leh nong piaksakte uh nakpi takin lungdam. Topa in ah thupha hong pia ding hi. Nasepna bawlna ah minam a it, minam Zomi, Zogam nambat khat a koih, khatna a koih limlimte pen Pasian in ah hong bawl, Pasian in a minamte a ki-it dinga hong bawl ahih mah bangin i minam a it peuhmah pen tuni-in ah Topa in thupha hong pia ding hi. Zomite in zong kuamah va simmawh kei ni, va thu om lopi in ah Zogam panin ah kuamah gal va nei sese kei ni. Ahi zongin Zomite in ah tuni a i kalsuan peuh leh i gam kembit ding, i gam hong nawngkaisak om leh dal ding hi hang cih pen tuni-in ah i Zogam Charter sunga thu om ahi hi. Tua mah bangin ah i Zogam Charter-te tuni-in ah a taksuah nading leh tuni a leitung bup mun tuamtuam a ZPCC palai panmun lente hi ta leh, Kawlgam sung, Zogam sung hi ta leh, panmun neite khempeuh hi ta leh, tuni a sisan tawh a kilei i Zogam Charter hi ta leh, Zogam thutangkote hi ta leh, tuni-in ah hun khat ni ciang mu veve ding hi hang. Lungkia lo-in ah tu laitaka ZPCC i kalsuanna, tu laitakin ah a tuamtuam dena kong sim mah bangin nasepnate maban tek kizom toto ahih mah bangin mailamah zong i gen ding hong tam toto ding hi. Thugen theite hi taleh, mipil misiamte hi taleh, makaite hi taleh, hun om leh thu hong gen ding hi. Deninah comment ah zong galkapte zong hong gen leh cih comment ah mukha ka hih manin, tu laitakinah tuk sung hinah internet laite zong senpi khin lo ahih manin, galkapte zong kigensak ding i cihte pen a kigensak nuam lua, amau lam paninah phone laite, internet laite a lem lohna hanginah leitung gam tuamtuamah kithehthang mipih sapihte tawh mel kimu kha lo hi. Tua ahih manin a kik lamah hanciam dih hiang. I galkapte in zong leitung gam tuamtuamah kithehthang Zomite hong itna, hong ngaihna, i gam i lei hong huh un, i gam i lei ah nopsakna, i gam kemkhawm ni, i gam humbit ni ci-a na neihsate hong ngen nuam ahih mah banginah maikalah zong galkapte inah thu a gen theih nadinginah hanciam dih hiang. A piakhia nuamte zong tuninah galkapte a ding hi taleh a kisam, a beisa inah tuipuante hi taleh a tuamtuam kisam hi. Tuate tuni-a ZPCC Live Fundraising Committee te zonna tungtawninah a kizek toto hi. Nam khat bek a kizek cih bang lo ah tuni-in a kisapna mun mun ah tuninah i gam a ding, i minam a ding na kisem hi cih pen tuninah note mapanna le thapiakna, thungetna tawh i Zogam maban, i Zomi movement pen hi ciang a kalsuan hi hang. Tu laitakin Zomite i mipi galkap Zeta Resistance Command te ai taleh ZPCC pawlpi i nasepna kalsuanna minam vai, gam vai ai taleh tuninah a biaknate hi taleh, mipi taleh, mimal hi taleh tuninah minam gam a lei a it khempeuh inah thungetna phawk dih hiang. Zing ciang thai ciang lamah deihtakinah thasan lai dih hiang. Maikalah kimu kik dih hiang. Topa na i omna ciatah cidamna thuphate hong pia henla, Kawlgam sung, Zogam sung hi taleh leitung nitumna nisuahna lam, Middle East ahi zonginah a tuamtuam leitung a tung lama omte zong, a nuai lama omte ahi zonginah tuninah i gam a dinah thasan khawm ni. Topan thupha hong pia hen. Tuni-a i muvanlai project ah hong kihelte nakpi takin lungdam. Online ah i website ah zong a tawntunginah 24 hour 7 day inah kipia tawntung thei hi cih pen a kihanthawn hi hang. Lungkia kei inla i minam a din ma pangkhawm dih hiang. Maikalah kimu kik ni. Tuninah hizah tawh ci ni. I gen ding tam toto ding ahih manin maikal lamah a tuamtuam thugen ding, media and information tenah tampi tak behlap ding om lai ahih manin maikalah nasiatakin kimuh baih sawm dih hiang cih pen a kihanthawn hi hang. Topan i omna ciatah lawhcin daupaina thupha tawh hong tuam ngiat ta hen. I omna ciatciatah Zogam lama omte sunpha zingpha ci ninah, nitumna lama omte zong zanpha nitakpha ci ninah tuni hizah tawh a khawlbawl hi nin. Ken i khak nadinginah leitung bup a kithehthang Zomite a dinginah ken thungetna hong nei vet ning ei. A nungta kong biak uh Topa Jesu ka Pasian, tuni in leitung mun tuam gam tuamah nong bawlsa minam Zomite nong thehthang a, tuni in kigawmkhawm kikin kituahkhawm inah tuni inah hih lai munah ZPCC Information and Media tungtawn inah Zogam a kilam nading, Zogam kumpi a suah nadinginah tuni inah ka mapannate uh, a neu pan a lian pen dong inah ka mapannate uh, ki-itna kipumkhatnate khan semsem nading, ka minam sungah hong khenkham thei ngaihsutna hoih lo Satan nasepnate zong Topa nangman hong paihkhiatsak inla, minam khat beh khat, phung khat, unau khat hih mah banginah ki-itin kipumkhatin Zomite ka gam ka lei uh a kem ding, a zun ding, a huai dingin Topa Pasian nangman nong bawl minamte hong puah hong zun inla, ka lungsim ka ngaihsutnate uh zong Topa, aw, nangman a hoih lote hong paihkhiatsak in, a hoihte tawh kipumkhat dingin Topa nangman thupha hong pia in. Ka nasemte uh Topa, aw Topa, ka minam makaite uh, ZPC sungah nasem department tuamtuamte hi taleh, galkap sungah galkap mangte hi taleh, commander-te hi taleh, aw, a tuamtuamte, nautangte hi taleh Topa nangman hong kepsak in. Ka gam ka lei uh ah Topa ki-itna kipumkhatna mipite hi taleh Topa lungmuanna daihna om theih nading, aw, pilna siamna sinnate Topa lampite hong honsak lai ta in. Topa nangmah in Piancil sungah Topa pau tuam, pau nam khat bek kizangin Topa nangmah in na khenkhap khit cianginah Topa, aw, pau nam khat a zang thei ding, a tel thei dinginah Topa, aw, Pentecost ni a kibuana Kha Siangtho tungtawnin minam kimin tua tungtawnin pau a theih mah bangin tuni-in leitung bupah a kithehthang Zomite tuni inah Zogamah kipumkhatna, Zogam pumkhat a suah nading, Zogam a lamkhawm dingin ka omna ciat panun ka neihsa ka lamsate uh a piaknopna lungsim, phalna lungsim, minam itna lungsim, gam itna lungsim a nei ding, Israel-te bangin ah itna lungtang a nei ding, a puah nuam, a zun nuam dingin ah Topa nangman mimal kim khat ciat thupha hong pia ta in. Makaite nasepna hi ta leh, mun tuam gam tuam ah hi ta leh, kuakua in ah Topa ka minam sung uah, aw, ngaihsutna hoih lo tuamtuam tawh hong gensia mah ta leh, tuni-in tuate thupi lo a, a thupi penpen ah Topa nangmah nambat khat ah hong nei ding leh nangma nong piaksa Zogam leitang a mi a sate Topa ki-itin ka gam ka lo a puah a zun khawm dingin nangman hong puah hong zun ngiat ta in. Lungdam ung Topa, hih bangin ah kalsimin ah Topa, aw, Muvanlai project-te ahi zongin, aw, Lucky Star One-te ahi zongin, aw, fundraising Topa a tuamtuam ka gam ka lei uh a ding ka neihnate uh nangmah in Topa nong makaih a, hih lai munah a tu Topa na tanu na tapa nasemte hi ta leh, thugente hi ta leh, makai tuamtuamte hi ta leh, nangman a hun simin Topa nong tuahkhop manin na tungah lungdam ung. Kote hanciam man hi loin a nungta Topa Jesu nangma, aw, nong makaihna le nong thukimpihna hang bek hi ci-in ah na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Ka neih mabante uh le maikal lamah ka zop dingte uh ta leh, aw, kha simin ah hi ta leh, kal simin ta leh, Topa makaite meeting-te hi ta leh, gam tuamtuam a khualzinte hi ta leh, aw, galkapte hi ta leh, kim le pam a kizopna ah khualzin tuamtuamte hi ta leh, nangman hihte khempeuh Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, nangmah in na tonpih tawntung ta hi. Nangmah a site Pasian na hi kei a, a nungta a hingte Pasian hing na cih mah bangin, tuni-in Topa Zomite adingin lampi lamthakte nong honsaknate tungtawnin nangman hong kep hong cinsak in. Ka neih mabante khempeuh hong makaih inla, ka kalsuannate khempeuh hong tangtunpih inla, ka maban ka neih ka hun ka vai, ka geelna ka zingvai tuamtuamte khempeuh nangman nong thukimpih nong kithuahpih ding utin, muandang suandang nei lo sihna pan a thokik, ka Gumpa ka Topa uh Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na khut kuak muanhuai suak ka hun ka vai khempeuh ngap ung Topa Jesu aw. Amen, amen, amen. Ci ni ei, na sun pha na zan pha vo le mipih lai zom Zomite.